Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ кунне патшалӑхӑн чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн ертӳҫипе Вениамин Петровпа тата сывлӑх сыхлавӗн министрӗпе Алла Самойловпа тӗл пулнинчен пуҫларӗ. Сӑлтавӗ те пулчӗ. Паян ирхине 3 сехет те 30 минутра Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпромӑн 53-мӗш цехӗнче 3 литра яхӑн хлор юхса тухнӑ. Предприятин хӑрушсӑрлӑх вӑййисем вӑхӑтра ӗҫлесе илнӗ пирки предприяти ӗҫлекенсемшӗн, хулара пурӑнакансемшӗн хӑрушсӑрлӑхсем ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ хушнипе Химпрома тӳрех оперативлӑ ушкӑн янӑ. Унта Ростехнадзор, Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ҫак хӑрушлӑха кӑларса тӑратнӑ сӑлтавсене пур енлӗ пӑхса тухӗҫ. Хлор юхса тухнине пӗлсенех автоматика хыпарлавӗ пурне те инкек пирки систернӗ. Васкавлӑ вӑхӑтра килсе ҫитнӗ федерацин пушарпа кӗрешекен 17-мӗш ятарлӑ чаҫӗ икӗ енчен шыва хуплама ӗлкӗрнӗ. Ҫапла майпа хлора малалла сарӑлма паман. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем, предприятире ӗҫлекенсем хӑрушсӑрлӑхра. Пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру вӑхӑтӗнче виҫӗ хӗрарӑма тата пӗр арҫынна больницӑна ӑсатнӑ. Вӗсене унта сиплеҫҫӗ. Предприяти яланхи йӗркепех ӗҫлет. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Республика.